Hi friends, aji bi chicken la recipe ekta loi kena ahishe. Simple ase, ekdam delicious ase de, apuni khan bi etu tu try kuribi. Aru piche de apuni khan sob ke bishi thank you. Kiman jon para moi la channel de subscribe kurina sai di ase, ena push up kuri ase, bishi thank you. Aru piche de kiman jon para subscribe nohona sai ase, please subscribe kuribi. Aru etu dry bamboo shoot ase, etu low flame de gorom kuribo, olop flavor olai kena. Etu piche de lukewarm water de dholai na dhali dibo de. Chilli powder toh nijor laga jhal la khabo mon ja opor de dhali dibo. Jhal, chilli powder hoile bi, raja hoile bi, nijor la hisab de dhalibo. Etu light, flashlight powder ena khola nai, etu olop dark ase. Lukewarm water dhali kena ekbar dholai di kena dhali dibo de. Bhal para cook hoi ase etia. Etia last recipe etu dhali dibole ase. Main ingredients tu etu ase maida. Half cup maida dhalishe moi. Sabji opor te dhalibo etu maida toh. Etu smooth paste banai na hath para bhal para milai na dhalibo, kuti kuti olabo nidi kena. Aru piche te etu low flame kuri kena etu hali kena bhal para hilabo de, aste aste kuri kena hilabo. Maida gorom te dhala toh phat kuti kuti hoi jai, etu kuti kuti hobo nidi kena bhal para smooth paste kuri kena ami hilabo. Aru last te michinga kuti powder dhalibo de. Sabi, moi dikhai di ase, lumps nai de etu. Olop chunks nishina thaka toh etu dry bamboo shoot laga toh ase etu. Aru olop dhali di ase moi. Olop kam, sabji la hisab te olop kamti hobo nishina hoishe, etu para olop dhali dishe. Aru bhal para hilai dibo. Etu mix kurim te toh low flame te rakhibo lage de. Ena moi thickness banabole ase jo. Aru etu michinga kuti powder etia dhali dibo. Etu mix kuri dibo bhal para. Ena 5 second, ena bon kuri na toh pakai na toh done hoishe de. Hi friends, welcome back to my channel, Nara's Vlog. Aji bi moi khabole ase chicken stew banaishe, aru shite lai pata chutney ase. Bishi deri kha nai, to start kuru ne, without wasting time, prarthana kuribo. Chalo de. Maza ulaishe de. Guys. Ekdam tender hoina banaise, sabi giri ase sob. Ena recipe tu na A1 ase. Moza para khai ase de, eman taste. So friends, khotom hoise. Moza para khai dise. Apuni khan bi ena la recipe toh try kurina khai sabi. Definitely apuni khan 100% bhal lagibo. So friends, yate khotom kuribo. Next video te log kuribo. Till then, bye bye. Stay safe.